Bu tarafa gitmişler beyim. Haydi! Yüreğini sökeceğim. Nurtekin Bey. Nurtekin Bey merak etmeyesin. Er ya da geç onu yakalayacağız. Yüreğini sökeceğim onun. Yüreğini sökeceğim. Merak etme. Onu kurtaracağız. Yüreğini söküp eline vereceğim. Ha! Alpler! Nurtekin Bey'in peşinden! Tuztekin obaya varamadık. Onu yalnız bırakmayasın Ertuğrul. Sen bizimle gelmiyor musun ağabey? Hayır. Nahan ve Yiğit'i bulmadan obaya dönmeyeceğim. Bu iş tez bitmeli. Allah yardımcın olsun. Eyvallah. Eğer Yiğit'i bulursan onu sağ salim obaya getirirsin ağabey. Sultan Alaaddin'e teslim edelim. Cezasını o versin. Allah'a emanet. Ertuğrul, Yiğit'e gelince adaletin susmasın. İsyan ettiyse ölecektir. Yarın sizin zafer gününüz olacak Emir Hazretleri. İsyancı Türkmen beyleriyle birlikte Şehzade Yiğit de ölecek. Ertuğrul'da, Tuğtekin'de benim öfkemden paylarını alacaklar. Yarınki cenge inşallah bizatihi ben komuta edeceğim. Yarın bana biat etmeyenlerin yok olacağı kutlu bir gün olacak. Düzen. Sevgili kızım. Düzen. Bu devletin düzeni herkesin üstündedir. Sultanımızın bile. Hatta benim bile. Sungur Tekin ve Gündoğdu'nun akıbeti ne olacak Emir Hazretleri? Onlar obalarının istikbali için her şeyi yapar. Kayılar için düşüncelerim vardır. Onların içinden yeni bir kahraman çıkma vakti geldi. Bu kahramanın yuları da benim avuçlarımda olacak. Nasıl olacak bu Emir Hazretleri? Asıl merak ettiğim kim olacak? Sungur Tekin. Sungur Tekin benim sayemde Noyan'ı öldürüp Gökçe Hatun'u kaçırınca bir kahraman olacak. Sen o zaman zehriyle gümbürtüyü. Bekleyip göreceğiz kızım.
Beylerim, devletin tüm belasını siz göğüslediniz. Düşmana karşı ilk siz cenk ettiniz. Devletiniz için can verdiniz. Evlat acısı çektiniz.